Biakpiak kum thak a dingin ah eite khatvei kimukhawmsak thak ahih manin ah Topa in minthanna ngah hen la. Hih mun pan na vekpi un ah kum thak cibai ci-in ah na khut hong len ing ei, mimal kim. Kum thak cibai, kum thak cibai. Khai guai i lawmte i tam het loh hangin ah thang a huai na lasaknate hong zak nop ei. Mangpite pawl, Mungpute pawl khawng zong la sa leng a zak nop lai ding hi ci. Zankongate le papite mah de, tua ciang Mimiwate in ah, tua ciang hih tengah ban nuai zong lasakte thupi thei mahmah. Lasakte zong ngaih thei mahmah ei guai. Bangci ding hia, Topa hong piak thuphate sungah nuamsa ahih manin a lungdam hang. A kiza hia guai, ka aw a kiza hia? Aw, lungdam hang ei, kei ka aw ngaih ahih manin a khat veivei ciang kizak lo ding sa in ah, maih dan khawng tawh bang kia bang lo ciang a kisan pahpah thei ka ciang theisiam ung la. Tua khat hong ngen masa nuam ing. In ah i hun zong hong kigak tung man ken nong na ngak lah lo tam cia. Kong ciahna ding, ka ciahna ding MRT cin metro bang tawh tai lo in ah, taxi cab bang tawh ka tai uh le no na na hun om na nam bilbel a lungdam huai peuhmah in ah. In ah Topa in ah hun hong gelsaknate sungah lungdam hang cih tua kigen nuam hang ei. Nungai thuzaksa in Sia Khai tung pan ahi zongin a tampi tak tha ngah hang ei guai. Kei bang zong tha ngah ing. Tua ciang i biakpiak khopna zong thupi sa ing. Kei a dingin ah nong na ngaih khak uh, nong na phawk khak uh, hih tengah hong tung khak zong lungdam mahmah ing cih tua hong gen phapha nuam ing. Topa in gelpihna om le mai ni nih ni ciangin ah Malaysia lam va pai ding. Hua innpi pate kiang, Pa Thangte kiang lam maw, va pai ta dingin ah, tua ciangin ah kei a dingin ah tawpna zong suak ta ding. Hih tengah i hun zat ding tua ahih manin ah, bangci ding hia, i gen nop hong tam kei mawk in. Ahi hangin ah siapa pen lungdam mahmah hi. Hun hong zang hi, hun sungah hun hong zang kha mah lungdam mahmah hi cih tua hong na ciaptehsak leu cin cih tua masa in ah hong gen nuam ing ei. Tua ciang cih het lo pipi sia bang khat in a sia in hong sam in ah hong na deih bawl in hong na ngai in, a inntekte kipan no unau teng ci mai ni. Gam sung gam pua teng in ah nong na ngaih pen ka angtan mahmahna le vang ka neih mahmahna khat hi cih tua zong hong gen beh nuam ing ei. Guai, tu sawng teng i kithuahna sungah Zoom hi ta leh hun zatna khempeuh pen hih tengah no Pa Neu ci cin a, Pa Suan in a veka record lianlian mawk ahih cianga i gensa khat gen kik puatpuat ciang om thei lo. Ei zong lah i gensa khat zong gen kik ding zong ngaihsun lo ih manin ah, i bangci dia i vaite banbanin hong pai peuhmah in, hun i ngah ding tak ciang, hun ngah ding cih tak ciangin a bang ka gen tam cih na ngaihsunsun ing. Kum thak a, hun thak ahih manin ah bangci gen leng hoih ding hiam cih na ngaihsunsun in ah, tua kawm ka lungsim panin ah bang hong om hiam cih leh, i kum thak nuntakpih ding, khuahun sia in i Kawlgam pha diakdiak bang, khuahun sia mahmah in ah, i omna munah leitung in sia lam a nawh sungin ah mihing pen a thupi mahmah khat om in ah, tua pen pahtakna nuntakna i hih ding ki-ut tek a, tua ahih manin ah pahtak nuntakna i ngah theihna ding cih khat gen leng cih khat ka lungsim ah hong suak in ah, tua thu tawm khat kikum khawm leng ut hi hang. I Kawlgam lam hun khawn na hoih lo peuhmah in ko bang den deuh mahmah in ah, ni tum nai lo in ah ka khua uh ah thautangpi khat na kia in ah Zozang ah mi bel hih khak tuak kei in khuanawl cin ah, PD te, hauh thidem mipite i inn khat om hi in ah, tua gei zek tu in a inn kha lo bilbel in ah, cih bang khawng in na na om in, khuahun in siat lam manawh peuhmah a, tua sungin ah nang le kei Singapore lam a, USA lam a, Malaysia i om a, Kawlgam i om zongin ah, koikoi i om zongin ah pahtakna khat kisam hi hang. I unau mahmah zong i kipahtak kisam in, i nupa zong i kipahtak kisam a, i nu ta pa ta zong pahtak kisam in ah, Sangkahte bang hi leng i siate hong pahtak, i lawm le gual hong pahtak zong kisamin, tua ciangin ah i seppih pawlpi sung bang ahih leh pawlpi siate a kipan pawlpi upate, lawm le gual ahi zongin ah company a semte bang, i manager-te, i seppihte, i tungsiah i nuaisiahte pahtak nak kisap mahmah hi. Tua pahtak dinmun, tua pahtak hamphatna i ngah tak ciang zong en zong nuam kisa in a thupi kisa hi leitungah. Tua sangin ah bang na thupi zaw lai hiam cih a thupi penpen in ah, nang le kei tuni-a a nung i zuih, nang le kei tuni-a Khristian i hihna, Christ Jesu nungzui i hihna, Jesu pahtak, tua pen na thupi penpen hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Jesu pahtak thupi a, Jesu in a pahtakte pen a mun a phualzangah a hun lianlianin direct in, mate, indirect ci ni, indirect in a ngaksak peuhmah lo in a phualzangah thupha pia in ah, amah Topa lah hi, Ta lah hi, Pasian lah hi, Kha Siangtho lah ahih manin ah a munah thupha pia in ah pahtakna pia pah letlet hi. Tua zah khatin tuni in ah Jesu pahtak a ngah, Jesu pahtak cih thulu zangin ah Jesu pahtak a ngah mi li tawh tha la khawm leng ut ing. Den a gensa bangin ah kum thak ta ahih manin ah ni thak kha thak sungah i lut tak ciangin ah a luinate tawh kibang khol lo, i omzia, i khuahekzia khat zong hong thak suak kei, i nek i puan hong thak kei sam pah lo hangin ah i lungsim ngiat a thak suahna khat hong om in, i lungsim i omdan zia khat zong hong nopna khat hong peuhmah hong om in ah, lampi khat pan gen leuleu leng bel a, i hun lui a beisate kilakik thei nawn lo ding a, hun nuamsate a kitantan ding hi. Ahi hangin lampi khat pan gen leuleu leng sangkahte in gualzawhna ngah nading nai ta, nasem company nasemte leng khasum khan ding, ahih kei leh pahtakna ngah ding, promotion ngah ding nai ta. Ei a dangte in ah Jesu tawh i kimuh ding ni khat in ah kal khat khit nai semsem a, nuam semsem ahih manin ah i nuntak sungah nunthak kalthak tawh i om tak ciangin thupi mahmah, nuam mahmah hi. Tua ahih man sanggamte, tuni in ah kum thak kalthak a i kalsuan sungin ah tuni in pahtak nuntakna i ngah theih ding kideihsak hi hang. Tua pahtak nuntakna i ngah theihna dingin Jesu in a kua ci bangte, a koi ci bangte pakta a, koi ci dante pakta hiam cih tawmkhat cilik khat enkhawm in ah, ei a dingin i kibulh theih dingin ah tha la khawm leng ut hi hang. Hih tengah dena ka gensa bangin ah, hih tengah numei nih le pasal nih en ding hang a, tua numei nih le pasal nihte pen bangci ding hi a, hun bit nasem, hoh ci ding hi a, Jesu tawh a kithituih, a kilawng kha, a kisukha mi pasal lak panin khat hong hi ding a, tua ciang numei lak pan zong khat hong hi ding a, tua lo khat pen stranger, Mangten ci in ah, minam dang a pua pan mi tuak hong hi dingin ah, ahi ta zong Jesu in ah tuate pahtakna pia ahihna tua enkhawm leng ut hi hang. Bang hangin hih hong gen se ka hiam cih leh, i nuntakna sungah, Khristian i hihna sungah i tai tampi tak i tai, Jesu tawh i kimat mahmah hun, i kinai mahmah hun zong om kha ding a, a kigamla zong pawlkhat om kha ding hang a, Jesu sungah nungtasa pawlkhat zong om in, a nungta lai zo zong pawlkhat om kha ding i hih manin ah, Jesu in bang a ci mite pakta a, a bangci kalsuante pakta hiam cih tua tha la khawm leng ut hi hang. Tua ahih manin a masa penpen in amahte a lian 15 a neu, Matthew a lian 15 a neu 21 panin a 28na enkhawm leng ut hi hang. Matthew a lian 15, Matthew a lian 15 a neu 21 panin a 28na kikalah kua na kimu thei hiam cih leh, Kanaan numeinu kici in ah, tua Kanaan numeinu na na kimu thei hi. Hih tengah Kanaan numei a kici pen Matthew in ah, ahi hang, koi a bang a na kigen ciang Marku Lai Siangtho lian 7na sungah en le hang, hih nu pen Greek mi hi a, amah pen Syro Phoenicia gam pan hi in ah, bangci ding hi a, Pasian tawh nisim a a kisukha den mi, Pasian Jesu tawh a kimu den mi le Jesu khanggui a gah mi cih bang na na hi peuhmah lo. Jesu thu zong a thei mengmeng khol lo, kin luat a zong a nei khol lo khat. Hih tengah numei khat na na kimu hi. A min Kanaan numei cihna hi. Mate Lai Siangtho in ah ciamteh in, Marku Lai Siangtho in bel Siru Phoenicia gam ci ziau in ah, Phoenicia gam pan hi ci ziau in ah, numei nu khat in ah amah mi kimu thei hi. Bangci bang om hiam cih leh, Topa Jesu pen Tyre gam Sidon gamah pai in ah, cinate damsak in ah, misite thosak in ah, na lamdangte bawl in ah, Tyre gam dung, Sidon gam gundung phei tengah na sem in ah hong pai hi. Tua hong pai laitakin ah, hih Kanaan nupinu in ah hong kiko in ah, na na mu kha ih ciang hong kiko in ah bang ci hiam cih leh, David tapa Jesu aw, hong hehpih in, ka tanu si dingin a om hi ci. Ka tanu si ding ahih manin David tapa Jesu hong hehpih in ci-in a kiko in ah, a nungzuite in kham uh hi tuak hi. Hawlkhia dingin a kithawi uh hi tuak hi. Tua nu a kho a kiko khawl peuhmah in sankhah tektek in ah, tua leh Jesu in ah tua nu kiangah bang ci hiam cih leh, Jesu tua nu kiang nai tak ciangin ah, a lamdang mahmah khat kam hong pau giap mawk in ah, Pasian tapa kampau ding a kilawm lo zah phial khat leh, sia khat rabbi ci ni, sia khat rabbi khat i kampau ding a kilawm lo khat in ah, bang kam hong pau hiam cih leh, uite nek, sorry, tate nek ding kimlai kua in uite pia ding hiam, hong ci dih zen maw. A tomin, a tom a i genna hi in ah, aman a lamdang sa mahmah. Hihte pen ama tan theih dia sa, kilawm lo Satan hi ding hi ta ei ci Kanaan numei nun ka la mawk peuhmah. Tua bang dinmun ah ei din kingaihsun lehang, sia khat kiangah huhna va ngen dingin, pastor khat kiang khawng va pai dingin, ahih kei leh siampu kiang khat ah va pai dingin, damna va lamen mahmah dingin ah, tate nek ding kimlai kua in uite pia ding hiam ci-in ah hong kigen ta zen hen lai hi leh, kiusa leh ka kilehhei a leh tai vingveng ding tam mahmah ding hi hang. Ahi hang hih nupinu tua ci peuhmah lo in ah, bang ngaihsutna hong nei in ah, bang lungtang hong nei hiam cih leh, sia aw, hi mah hi, na gen man hi ci. Na thugen man hi. Ahi ta zongin ah tua uite in ah ci, tua a topa i sabuai tung pan a a kia anteh, an them neng beek, an khateh nen beek ci ni, ngah khai sam lo hiam ci upna hong nei hi. Sanggamte, tuni in ah i gen nopin, kum thak nuntakna sungah, i nuntak sungin haksa a phu tampi tam kha ding, ei bawng sung, ei unau sung ka et ciang tua zah haksatna phu tangtang ding zong bel tam lo khang. Mundang mualdangte zah in ah zong Pasian in ah hong haksasak sam kei, nam dia tel le na omdan teng hong kai tet ciangin ah, zong nopci tuak lel uh teh. Ahi hang hih munah Kanaan numeinu dan in ah Jesu tawh kinah a vawh kha nai het lo, kizom nai vet lo, gamdang mi stranger khat hihna tawh hamphatna tang ding peuhmah lametna a om kikeuh lo. A Jesu ngiatin zong a ngaihsutna a om lo zah a, a om i nuntakna om kha thei peuhmah ding i hih manin, tua laitak dinmun lianah hih numeinu in bang lungsim hong nei hiam cih leh, up teitei na, Mangten strong faith, upna lianpi bang ci ding hi a, khauh pai mahmah, ahi zo lo dah ding ciangah piang thu ahih hangin a upna hong nei ahih manin, Topa Jesu in bang ci-in dawng hiam cih leh, aw numei aw, na upna lian hi. Amen. Na upna lian hi. Tua ahih manin ah na upna hangin ah na tanu a dam zo hi, ci Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Sanggamte, tunin ka gen nop in ah hih tengah i kum thak nuntakna maw, kim le kiang dinmun ah makai khatpeuh i tawh kivaihawmna ah, ahih kei leh bangci a vai khat peuhpeuh kivaipuakna ah angvanna ngah loin mun i ngah kei phial zongin ah, Jesu in hih thei hi. Amah a sin teitei mite le ama sungah upna a nei teitei mite, who put strong faith in him, upna nakpi taka lian a nei, ama sungah a ngah mite, ama sungah upna a nei mite tungah Jesu in paikan tuan lo hi, cih tua i sin dingin a i deih hi. A nihna ah numei khat panin en leuleu ni. Numei khat kua kimu thei hiam cih leh, Luka Lai Siangtho a lian 10, a neu 38 panin ah en leng ut hi hang. Luka Lai Siangtho a lian 10, a neu 38 panin ah, kua na kimu thei hiam cih leh, a thulu ah Martha le Mary te in ah kici in cin Lai Siangtho thakte ah. Hih tengah Martha kici, Mary sanggam a nei, Martha le Mary te unau na na kimu hi. Topa Jesu tawh a kinah vawh dente hi uh a, hihte unau. Topa Jesu kumpi gam lungdamna thu gen ding, ama i mission sem ding, a nasep sem ding a pai tak ciangin hihte in ah lambangin zin tungin bang denden hi tuak hi. Lai Siangtho siamte na gen tak uh ciangin ah, tua le Topa Jesu a nungzuite tawh pai kawikawi, pai kawikawi in ah, khua khat khit khua khat a lut kawikawi in ah, kumpi gam lungdamna thu tangko hi. Tua tangko laitakin ah, khua khat ah hong tungin ah tua Mary le Martha unte unau i tenna in ah Topa Jesu hong lut hi. Topa Jesu hong lut tak ciangin ah, tua tengah amau zong na na welcome mahmah uh a, na cusu mahmah in ah, a unau un a nasep uh thakhat in kikhen lianin, Mary in bang nang sem hiam cih leh, Topa Jesu kiangah tu-in a khephungah a thugen ngai-in om a, Martha a unu ahih leh, leitung vaitak tawh kipicingsak a diam, ahih kei leh leitung vaitak tawh mehuan an huan khawng zong siam zaw tam, mi phuchang lamah buai in ah, an huanin buai-in Jesu thugen ngai man khol lo hi tuak hi. A tangthu om dan in ah, Martha in Topa Jesu kiangah hong pai in ah, Sia aw, Rabbi aw, ka sanggamnu nang a dingin ah, note nga ding nek le tak bawl a ka buai mahmah laitakin ah, ka sanggamnu na gei-ah tupih peh zenven na khia gei-ah, amah mantai lo mahmah, tupih peh, tu ngihngeh zenven, ei pau leh, ei Tedim pau bang hi leh, na gei-ah tu hilhial zenven ci lo de maw? Nuamsa lo mahmah zenven, kei la buai cihtakin buai ing. Hong huh ding hong sawl dih ve va ci hi tuak ahi. Tua le Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, Martha kiangah, Martha, Martha aw, na ngaihsut tam a, leitung a ding tawh buai na hih manin na gim hi. Mary in ahih leh a hoihna teel ahih manin a teelna a kilakkhiak kiksak kei ding hi, ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Tunin ka gen nop in hih tengah hih Lai Siangtho sungah en leng bang hangin ah Mary in a hoih teel hiam cih leh, Mary in Jesu thu ngaih ding, leitung nate gilpi khap khat a ding le a tawmvei sungah kimang ding, an nek pak sabuai kuang khat a ding, an kam khat a ding, a gualzawlna pak a ding le a leitung nuntakna a dingin Mary in ngaihsun loin, a tawntung kha a dingin ngaihsun ahih manin, Jesu khephungah a leitung na teng khempeuh manghilhin nusia in, a leitung nate taisanin Jesu khephungah tu-in a thugen ngai hi ci. Mary kici Lai Siangtho sungah sagih kimu in ah, tua sagihte lakah hih i gen Lai Siangtho sungah i gen hih Mary pen Bethany khuami Mary hi. Pawlkhatte in Mary gen tak ciang Joseph nu Mary ding dan bekbek a, Lai Siangtho sungah Mary bek a kingaihsun kha in, hih pen i gen nop Bethany khuami Mary hi in ah, Bethany khua thupiang. Tua munah hih Bethany khuami Mary in ah Lai Siangtho sungah amah pen nihvei bekbek kimu in, nihvei a kimuhna ah Jesu khephungah kimu hi. A masa in a inn ah Jesu lengla a dona Jesu khephungah tu-in a thugen ngai hi ci hi. A nihna, Lai Siangtho sungah kimuh kikna hih Bethany khuami Mary pen koi ah kimu hiam cih leh, a sanggampa Lazarus Jesu a thawhkiksak ciang, thawhkik nading a deihna ah Jesu khephungah Mary in ci-in ah, tua tengah Lazarus han a thawhkik nading a upna, a pulakna tua tengah kimu hi cih i phawk dingin ah gen nuam hi hang. Ka gen nop in bang hiam cih leh, Jesu khephungah Mary in a thugen ngai-in a nuntakna, a leitung hihna sangin a kha an ding, a tawntung tawntung kimang ding lunggulhna tawh Jesu khephung na na tung hi tuak hi. Late nambat 1na sungah mi nuamsa i cihte pen sun le zanin Topa thu a lungngaingai, a ngaihsunsun mi ahi hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Sanggamte, tuni-in i kum thak nuntakna ah A beisa 2024 hong tonpih Topan 25 sung mel hong musak a, ni li ni Kawlgam a dingin lotlat zi nih ni tumte hong musakin, nang le kei tu a ciang tonpih ni li sung hong tonpih khin Topan hong tonpih nading sungah hun sungah tuni-in vannuai innpi a ten a thakin i nuntakna sungah tukum pawh, tukum pek mah pen Jesu thu ngaihna, amah a khephung tun ngiatna, leitung nate kimangngilh bawl a Jesu kiang i tunna thak i suahsak dingin kideih hi hang. Martha in nek ding tawh na buai ahih manin Jesu pahtakna na ngah lo a, Martha in a gilpi khap khat a ding tawh buai ahih manin na tawl hi ci-in ah Jesu kiang pan reward ngah het lo in ah, ahi hang Mary in na hoih teel hi ci-in ah a khentatna hoih Jesu in thei ahih manin, Jesu zindo a hospitality, Jesu hoihtakin cusu a welcome in, a thugen ngai-in, lenglado zindona i cih thugen ngaihna, ama thu lutsakna, zindo siamna ahih zah khatin, a zindona hangin Jesu lungkimin tua munah pahtakna a phualzangah pia-in, tua ahih manin ah Jesu in Mary a mun a phualzangah thupha pia hi cih kimu hi. Kanaan nupinu zong tua bangin ah awlmawh loh ding sena a om, ui bang khat a kingaihsun, tua hun lai khawngin a minam vai-ah, Jesu hun lai-in a minam le minam vai-ah kideidanna lian lua mahmah ahih manin ah, a kideidannate uh hangin ah biakpiakna sungah zong omkhawm lo, ankuang zong sawkkhawm lo. Ei dan a tu-a leitung mite dan hoih kisa in, kingaiziau in, a kisa in, kiteng cih bang ahi peuhmah lo, minam in ah distinguish, kikhenna liuleu nei uh. Tua laitakin a upna a thupit manin, a upna a liat manin, a lungsim khempeuh Jesu tungah a ngak manin ah, kinawl khinin kideih kei phial taleh a upna a bangcia a lametna ama tawh koih teitei manin, thaman thupha, Jesu pahtakna thaman ngahin, reward ngahin ah a tanu in damna ngah hi. I gen nopin hih numeite tung panin sanggamte tuni-in ah nu i hihna, tanu i hihna, ahih kei leh sanggam numei i hihna, ahih kei leh ei mimal nuntakna na Jesu a dingin ni khat ni ciang a mo ding i hihna tawh ngaihsun kawmin Jesu sungah upna lian nei-in, Jesu khephungah i khentat dingin ama thungaih ding hisakin, amah priority, amah usapi ding hisak ding hi hang cih tua hih numeite tung panin ah kimu thei hi. Tua hileh hamphatna hong pia-in, pahtakna hong pia-in ah i khanggui kilaih-in ah thupha sangin, AD 2025 eite a dingin ah thupha hong hi ding hi cih tua hih numei nihte tung pan tha la nuam hi hang. A nihna le a tawpna ci nei guai, thu i gen ciang a tawpna lam ci leng kidak gauhgauh ci ven, mate i pawl bel i dak gauhgauh tam. Ina, a nihna le tawpna dingin ah pasal nih tung panin tha la khawm leng ut leuleu ing. Jesu in a kua ci bang mite thupha pia hiam cih leh, Mate Lai Siangtho, Mate a lian 16na en kik leuleu le hang. Mate a lian 16na a neu 13na ah, Mate a lian 16 a neu 13na panin ah 18na ciang khawng en le hang. Kua tangthu na kimu hiam cih leh Peter, nungzui Peter tangthu kimu hi. Hih Lai Siangtho omzia in ah hih bangin ah nan om in ah, Galilee tuipi dung phei teng Topa Jesu Sicilia gam panin ah vak kawikawi in ah na lamdang tampi tak bawlin, miphak damsak, cina damsak, khelbaite lam paisak, Lai Siangtho a ki-record tampi tak tawh, ki-record lo tampi tak tawh Jesu in na lamdang tampi tak bawl hi tuak hi. Bek tham lo in ah mi 5000 bang zong vak in ah, tua khuamun um ngai ngasa tawn ni tawh mi 5000 bang vak. Tua khit ciang a sau vei lo a mi 4000 bang vak kik leuleu. Tua thu a muh ciang uh a bang thu hong piang hiam cih leh, mihonpi mi lamtang in Jesu zui hi tuak ahi. Tua 5000 pen numei pasal, numei le naupang a pa lo pasal vive 5000 hi in nak tam mahmah ding kici. Tua sangin a zui taktak pen tam tuak zaw lai. A hang bang hiam cih pawlkhat ten hih lo khawh kul kikeuh lopi, hih pa zui le hang, hih pa zui le hang ka la sai. na betbet kul nawn lopi, a sa betbet kul nawn lopi, ka inntekpa bang dan hi leh company a supervisor va sep kul nawn lopi, nek piang lel lo maw ci a, khamuang mahmah a Jesu a zui maimai uh in ahi tuak uh hi. Jesu zui uh a, Jesu pen Philippi gam, Caesarea Philippi gam hong tun ciangin ah, Jesu thakhat in ah hong kilehei in a nungzuite kiangah bang ci hiam cih leh, hua tengah kei hong zui nainai, hua tengah mipite in ah kei kua hi hong ci hiam ci-in ah thakhat in nungzuite hong dong dih zen hi. A nungzuite hong kiging khol lo, kawm khat lamen khol lo zong uh ahi mai tam. Ahih kei leh amau zong telpha mialmual lo ahi tam cih khat ka lungsim ah mi Lai Siangtho ka et tak ciangin, amau zong a zuihzuih pong uh hangin tel taktak lo ahi tam. Pawlkhatte in hong dawng un ah, Sia aw, nang pen hua tengah mipite in maw, Tuiphumpa John hi hong ci uh ahi ve ci. Bang hang hiam cih leh, nidang ciang hong pai ding pa amah za leitung kan a mi leitung amah numei sung pan a suak mi thupi amah bang kan om lo ding hi ci uh lamen uh ahih cianga, Tuiphumpa John hi hong ci uh ahi ve ci-in ah a nungzuite in a lametna khat uh tawh mipite lungsim ding na gensak uh hi. Pawlkhatte leuleu in bang ci uh hiam cih leh, Sia, hua tengah pawlkhatte leuleu in maw, nang pen kamsang Elijah hi hong ci uh hi. Bang hang hiam cih leh kamsang Elijah pen a mite mai-ah hangsan lua mahmah, Pasian thu le a mi namte ading hangsan lua mahmah ahih ciangin nang zong kumpi gam lungdamna thu in hangsan lua mahmah. Kamsang Elijah bang Jezebel mai, kamsang Jezebel mai khawngah ding ngam, kamsangte a that ziahziahte mai khawngah ding ngam maw, ka Pasian thu tawh ding ngam ahih manin nang zong tua bangin hong mu ung ci a lungsim uh a ngaihsutna uh tawh, hua mipite in nang pen Elijah hi hong ci uh hi, ci uh hi. Pawlkhat leuleute in bang tawh dawng uh hiam cih leh, Rabbi aw, Sia aw, nang pen hih i nungzuite in maw, Jeremiah hi hong ci uh hi ci. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen Jeremiah dan mah kap hi tuak ahi ve. Bang hangin kap hiam cih leh Jerusalem gualzo a lut cianga, a lut ding cianga, khatvei cianga Jerusalem ah amah mah, bangci dia, Hosana, honkhiapa, honkhiapa, honkhia un, honpa ding hi, Messiah, thaunilhpa, ni khat ni ciang, Hosana, save now, hon, hon in ci-a awng ding tengin, kill him ci-a awng kik ding uh cih a theih ciangin ah Topa Jesu Jerusalem ngai, lamen in ah kap nena hi tuak ahi. Tua khawng a muh ciang uh a, a nungzuite in ah tua khawng ngaihsut teng uh tawh, a mite a muh ciangin a cing nei lo tuante bang muh ciang Jesu kap ci. Luka Lai Siangtho Jesu kap hi ci. A lian 11na sungah tua ahih manin ah a nungzuite in ah bang sehsat uh hiam leh sansat, a lungsim ah sansat in ah Jeremiah zong Jerusalem a muh ciang kap ahih ciangin a, hua tua mipite in maw, Sia, nang Jeremiah hi hong ci uh ahi ve ci dan hi. Tua ciangin bang thu hong piang leuleu hiam cih leh, pawlkhatte in ah, Sia, nang pen kamsang khat peuhpeuh hi in, na lamdang bawlte, thugente midang ate tawh kibang kei ci uh hi ci lel khe maw. Tua leh Topa Jesu in bang ci hiam cih, ahih leh no ka nungzui mi 12 teng in e, no kei hong zui ngiatngiat hih 12 teng in kei kua hi nong ci uh hiam ci ta hi. Dena a dot teng pen a hua a nung a zui miaimuai mi nak tam lua zen. Nupi papi, numei naupang a haliang phei, sia lek dim a dim phei teng, tua teng ngaihsut nading hi in a dot. Ahih leh tun no e, kei kua nong ci uh hiam ci. Tua lai zanglian, tua laitakin ah Peter hong dingto in ah Peter in bang ci hiam, Sia aw, nang pen a nungta Pasian Tapa na hi hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Amen. Hih tengah a dang nungzui 11te ngaihsutna le Peter ngaihsutna hong kibang lo hiau maw, kai lo. Tuni in ah i sin theih ding bang hiam cih leh, hih tengah Peter in tua bang a dawn tak ciang, thakhat hi a Topa Jesu Peter tungah lungkim lua mahmah a. Tua ahih manin Peter aw, nang in Kephas na hi hi. Hih suangpi tungah ka inn ka lam ding hi. Suangneu dangdangte in susia zo lo ding hi. Tua ahih manin lei-a na hente vanah kihen ding a, lei-a na phelte vanah kiphel ding hi, hong ci mawk hi. Peter tua munah, Peter tungah lungkim lua mahmah, thakhatin reward pia, pahtawina kamzang pah lian. Tua bek tham lo in bang thu hong om hiam cih leh, i phawk dingin ah, i lakah bang ci dia, RC bread gong i om khak le i theih dingin hih pen pawlkhat ten Peter, Saint Peter Church a cih nak le van a tung ding a kisa pawlkhat om kha in ah, tua lampang bel hi kei in i gen lo. Tua Lai Siangtho a phi bel sawltak sungah Peter hangin ah pawlpi hong kipanin, a omsa pawlpite hi kikeuh lo, tuni a nang le kei kimuhkhopna, tuni a nang le kei gengen pawlpi pen Peter hangah kiphut cil a kikhial lo ding hi. Tua ahih manin ah, Kha Siangtho kibuak ni, Pentecost ni a kiphut ahih manin Peter hangin ah mi tampi piangthak ahih manin ah, tua tengah hih hong tangtung a fulfillment ci ni, tua tengah hong tangtung hi. I gen nop in sanggamte tua hi kei in ah, i gen nop zawk pen Peter in bang hiam cih leh Jesu kua hi cih tel ahih manin, kua taktak hiam cih thei ahih manin Jesu in tua munah pakta hi. Vannuai innpite hong dong nuam ing. Sia tampi zong om hi hang. Nidang ciang ah hih record na na ngai kik un la, vannuai innpi ei unau teng Jesu kua hi cih thei taktak hiam? Tukum in ah i question masa i sak ding hi hang. Jesu kua hiam? Sawlbawi i sen ah Sia Khaite khua crusade ka bawl lai un ah, counseling pia ka ve, naupang hon khat counseling ding ang pai un ah mi thum khawng hong tu tiltel uh. Kum 13, 14 gualgual ding khawng tu un ah, tua le gupna thu genpihpih in ah hong kitel pian lanlan nong un ah, khat bang a khitui bang luang pian nawn keng na lungkim pian kai ve. Tua thu bang ngetsak a zing ciang a tua teng ah sam kik in ah, bang ci dia, warm up bawl kik ding cia ka sam kik in ah, kei zong ka dong in ah, ka kipat ma, sanggamte tua hi leh Jesu kua hi cih na thei uh hiam ka cih leh, khat pa nong dawng in ah, a min pen Kham Len Tuang a ci hi in ah, Zo Len a Siang Kham min phuah hi tuak ngel. In ah tua in ah hong dawng in ah, a sia thei mah ngei, Jesu ka innveng pa hi kia hong ci hiau maw. Ka nuih nak suah lua, ka nuih ding a lama ko teng bek a tu kaih ciang a, na innveng pa kua hiam ci a thu ka kankal leh, in Kaptel pan a khualal suk khat, a sam a tan vet lo, a innvengte uh khat Jesu cih sawlbuaten nei dan uh hi tuak. Aman a tua tong na dawng na na hi tuak. Ka gen nop in tuni sanggamte, Jesu maw, i vengte a peuh, i innveng pa peuh, ahih kei leh i pa i Jesu peuh, i nu i Jesu peuh, ahih kei leh i tate Jesu peuh kisa kha thei hi. Kum thak i question masa in Jesu kua hiam cih tel taktak hiam? Ama nungzui in, amah lamen in a vak ding, vantung kumpi gam lungdamna thugen a ngai a, a pai muaimuai mipite, nungzuipi cia a min a kisim Lai Siangtho in a gelh 12te, tuate sungah zong a vekpi in tel kim het lo hi. Tunin en zong bang Jesu kua taktak hi ci hiam? Na pa ading bek hiam, na nu ading bek hiam? Nang a taktak ahi na hiam Jesu? A nungta Pasian Tapa taktak, vantung leitungah leitung mawhna khempeuh puakhia ding ang paipa, tunin Jesu nang a taktak ahi na hiam cih kidong nuam hi hang. Sawlbawi Sente danin ah, Sia Pau khuapihte dan, Sia Khai khuapihte danin i vengpa peuh hisak kei ni. I pa a ciang peuh, i nu a ciang peuh, pastorte a ciang peuh hisak kei ni. Jesu, leitung mawhna khempeuh puakhia ding ang pai Pasian tuuno hi. Eima mawhna tangah singlamteh tungah sipa hi. Han sungah kivui-in ni khat ni ciangin thokik ding a, thokik a, ni thum khit ciang thokik a, nang le keu ni khat ni ciang kivui-in a si-in a, amah bang thokik ding hang a, ei a ding a mun bawlkholhsa pai-in ni khat ni ciang tua bawlkholhna hong la to dingin vankim lai hong pai ding a, ni khat ni ciang thaman hawmna om ding hi, amah tawh mangkhawm ding hi hang cih tua kigen nuam hi hang. Sanggamte, tunin Jesu kua hi cih i theih masiah Jesu pahtakna i ngah ngei kei ding hi. Peter in thei ahih manin pahtakna ngah hi. A nihna, bang gen nuam ka hiam cih leh, a nihna mipa, Luka a lian 17, a neu 11na panin a en lehang kimu in a, khatvei ni kum thak ka thugen nang tawm khat na na gen kha ing in a, hih pa a gen thuap a bat hangin a, i thulu tawh kizui in a gen khawm ni in a, Jesu in a mun a phualzang a pahtakna a piak kua om hiam cih leh, Samaria mipa khat na na om hi. Luka a lian 17, a neu 11 panin 19na en leng, Topa Jesu cinate damsak in ah, mission na semin, kumpi gam lungdamna thu genin hong vak kawikawi in ah, tua leh miphak sawmte tawh hong kimu hi. Miphak sawmte in ah Jesu pai ding hi cih a theih uh ciangin ah, na na kiko uh a, David tapa Jesu aw, mane, David tapa Jesu aw, kote hong hehpih in ci-in ah, Samaria gamdung teng, Galilee gamdung teng a pai kawikawi laitakin ah, miphak sawmte in Jesu kiang a huhna na na ngen uh hi. David tapa Jesu aw, kote hong hehpih in ci-in ah na kiko uh a, a nungzuite in den a Galilee nu, ahih kei leh den a hih tenga i gen masak Kanaan nupinu danin kham uh hi tuak hi. Ahi hang hih tenga miphak sawmte kikona sankhah deuhdeuh, sankhah deuhdeuh a, tua tengah Jesu in amau lam kihei in ah, amau lam a kat tak ciangin ah, lei Jesu in bang hong hihsak ding ka hiam ci hi. A phaknatna a damsak nading ngen uh a, phaknatna damsak nading et tak uh ciangin Jesu in, tua hi leh note va pai unla, hua tenga siampite kiangah va pai unla, va kilak un ci. Amau zong Jesu cih lamen pah, um pah uh. A hang mem cia mi damsak, mi 5000te vak, cinate damsak, misi thosak, pianpih hemna neite nangawn pongman mi bangsak ahih manin a um pah uh a, va pai-in siampite kiangah va kilak uh hi tuak hi. Siampite kiangah tun uh ciangin a vekpi in dam uh a, a vekpi dam tak uh ciangin ah, tua a vekpi a dam teng lak panin mi khat pa hong kileh kik teuteu in ah tua pa pen Jesu kiangah lungdamna hong ko hi. Jesu kiangah lungdamna hong koh tak ciangin Jesu in bang ci hiam cih leh, aw, a kidamsak mi 10 hi lo hiam? Hih gamdang mipa khat bekin lungdamna hong ko hi. A dang mi kua teng koi ah om ahi hiam ci hi. I gen nopin tua munah Jesu in bang ci hiam cih leh, tua munah tua Samari mipa kiangah, tua ahih manin na natna pan na dam zo hi. Hih thu kuamah kia gen kei in, pai inla, a nungta Pasian um in, Topa in minthanna tang ta hen. A nungta Pasian in nang hong damsak zo hi. A nungta Pasian bia in, a nungta Pasian um inla, na nuntak, na nunkhua nuam hen, a ci hi. I gen nopin a sanggamte, tuni in Pasian in maw, AD 2024 hong kanpih hi. Thupha namcih hong pia hi, vannuai innpite. Zang le kham a omte, tuipi gal khat a omte thupha hong pia in, i deihsa, i lamsate, i zat ding van le nate, computer, laptop te, iPad te, iPhone te, Apple te, ahih kei leh i vaksuk vaktoh nading, i khasum pongmannate, i vai khat peuhpeuh vaikuang nuam mahmah hi hang. A beisa 24, AD 24 hong tonpih Topa tungah lungdam koh biakpiakna i lui kha na hiam? 2025 in ah Topa hong piak thuphate tawh lungdam koh biakpiakna lui ding kipan ding hi hang. Topa hong piak thuphate, tanote, tanu tapate hangin lungdam koko ni. I neih i lamte hangin lungdam koko ni, hong piak Topa tungah lungdam koh min phatphat ni. Tuni ciang nuntakna hong kawm manin Topa min phat ni. Tuni ciang khansuah, hong khansuah ahih manin ah Topa min phat in ah lungdam koko ding hi hang. Lungdam koh biakpiakna Topa in deih a, lungdam koh biakpiakna munah Topa in kicihtheihna tawh thupha pia khawm hi ci. Late nambat 133, tang 4, tang 5na a en le hang kimu hi. I gen nopin sanggamte, Topa in thupha hong pia in eite a mun a phualzang ah mi nuamsa i suah theihna dingin lungdam koh biakpiakna lui ding hi. Topa in hong piak thuphate lungdam ung ci ding hi hang. Samaria mipa, gamdang mipa in pahtawina ngah in, pahtakna ngah in, maipha ngah in, a mun a phualzang ah Jesu in a nungta Pasian bia inla na hinkhua nuam hen ci hi. Sanggamte, tuni in a tua nuntakna i ngah theihna dingin lungdam ko lo ding hiam? Lungdam koh biakpiakna lui lo ding hiam? A beisa hong zawhpih haksatna khempeuh, dahna kahna, lungkham mangbatna, ahih kei leh giautauna, liangvaihna khempeuh hong zawhpih Topa tungah lungdam koko lo ding hi. Neihsa lamsa tawh hong behlap a, hong lungnuamsak, hong khamuan Topa tungah lungdam thu ko lo ding hiam? Lungdam koh biakpiakna Topa lungkim a, Lungdam ko biakpiakna a lui mi sungah Topan nuntakna pia hi cih tua a thakin a i phawk ding gen phapha nuam ing. Tua ahih man sanggamte, i unau teng in ah i kipahtak nuam mahmah hi. I sungta putu teng in ah i kipahtak nuam mahmah hi. I nupa in ah i kipahtak zong nuam mahmah hi. I kinungngat sangin nuam zaw. Aina Sia Khai. I kinungngat sangin nuam zaw. Sia Paute bang a tuna a kigamlat pian nang den ciang tua thu thei mahmah dih uh ei ve. Amau lang mah khua, Mimi bang khua vot pian mahmah i ciang a kipahtak nuam hi guai. I nupa a. I pa tawh i nu tawh i kipahtak nuam mahmah hi. Tua kipahtakna mun ah zong thupha na om takpi a. Jesu in zong a pahtak mite, ama lungsim tuak in ah a hih khak mite, i lungsim hong tuak mite kipak ta in, i lungsim zia khat tawh i ki hong kibatpih mite kipak ta hi a. Jesu in tua bang a ki a kibatpih, a lungsim a tuak mite a mun a phualzang a thupha a piak bangin, Jesu lungsim i tuah khak theihna dingin upna picing, upna um teitei ding, upna khauhpai, strong faith, upna lian nei ding hi hang. Bek tham lo in ah, Jesu lungsim i tuah khakna dingin a thu zaknopna lungsim, ama khephungah kidawhna, a thu zaknopna, a thu lunggulhna, an bang tui banga lunggulhna, sakhi in lui tui luang siasia lunggulh bangin Topa nang kong lunggulh hi cin, Lai Siangtho simsim nopna, Jesu thu lunggulhna nei ding hi hang. Jesu pahtakna i ngah theihna dingin Peter bangin Jesu kua hiam cih tel vilvel un. A nungta Pasian Tapa, leitung mite mawhna honkhia ding paipa, singlamteh tunga thahna a thuakpa, sisan a takpa, ni khat ni ciang hong pi kik ding pa, tawntung nopsakna ah zipi ding pa in ah, tunin na upna hiam, tua bangin ah Jesu tel ding hi hang. Bek tham lo in ah, hong piak thupha nate hang tawh, Samaria mipa bangin gamdang mi zenzen hangin, Jesu tawh kinah vawh kha mipa hi lo hang, Kanaan nupi in upna nei ve. Samaria mipa in zong a kivawh kha, a kinah vawh khak lohna tak, unau khanggui hih khak lohna tak, gamdang mi ahihna tak tawh Jesu pahtakna ngah khak bangin tuni in ah i hihna bangbang tawh Jesu tungah lungdam ko in, hong piak thuphate tawh amah maivil kikin minthangsak lo ding hiam? Tua leh Jesu pahtak ngah in thupha sangin kum thak thupha lungnopna i mimal kim ciat hong tung ding hi cih tua teng tawh kihanthawn hi ni. Genkhialh nam le i biak Pasian a nungte nong maisak un la, gen tuah sunsun mimal kim ading nuntakna thupha i biak Pasian hong hisak ta hen. Amen. Lungdam ei. Na om ciatciatna, na omna ciatciat pan un ah vannuai innpite in thungetna na phawk un cih tua hong cial nuam ing. Mission sia la hi buang, ka gensa dan in ah, pastor la hi buang, khatvei le tuu cing zel, khatvei le keel cing zel ka hih man un ah thungetna na phawk un la, in ah kei zong ni nih ni ciangin ah Pasian in hong thukimpih leh, Malaysia pai in ah 23 ni hi ta kik phei in ah 27 ni ciang Zangkong ciah ding. Maw, Zangkong ciah ding in ah tua ciangin ah, i nate tawh zong damtak a kimuh theih nading thungetna na phawkpih un la. Malaysia mahmah zong Topa Kha Siangtho in keima ka ma na sem in ah, amau hoihna hong muhsakna ding ci ni. Tua ciang, Topa in thupha hong pia, hong pia a, hun pha hong muhsak leh tukum EBC gambup delegate khawmpi hoh ci dia, delegate jubilee ah Tedim panin ah ordination ngah ding cih tua thu om ahih manin ah, Topa in ei cin man ei siam manin ah tua ordination hong gelsak hi lo a, ama i deihna khat hi ding hi cih ngaihsun ing. Tua hi kei leh bel kei mihing lam pan ka kingaihsut ciangin ah san ngam sawm keng, nih vei khawng nial khin ing ahih hang. Tukum ciangin ah nungkum lamin zong khat vei ka nial khia thei in ah tukum ciangin ah Topa deihna khat om hi inteh cih ngaihsun ka hih manin ah Topa in hun pha hong piak nadingin ah tua zong thungetna ah hong phawkpih un cih tua hong gen nuam ing ei. Ka lungdam ei, mimal kim a thakin Topa in thupha hong pia hen. Amen.